Hello guys, nrao joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung nailai na, tini khe ang nrao no sa ye khnari nai. Nrao gbangma video nai ye nuh khna aini channel wo, lai thanngnai salnoi saltham wo broima keha bari khe viral ong ye tongmo, abo ma khe Naphoihma hing ye nrao je mmung khna saomo. Abo bini kau no tui se ang nrao no chih tre waiha sa ye khnari ni mchu phi ou, abo khe tma ong mi hing khe, basuh bini video viral ongpaimo ni yakgo pho bung lachi ya kri ya khe uchih ha tre ang no call khe ye abo dei khe bung thesra ongphi ou. Khe abo ni baoh panda wo, taoh wo abo bung bai kau salaimo, call recording rao kma rao, abo rao no le ang nrao joto houhgra zagra chrai khnai nrao joto no le khnari ni choungsi ya. Tma mi hing khe bari khe ye kau chayama samo rao, akhe abo dei kau basti kroima kma kma bujama kau rao maisingmo ongmo ni baoh panda wo khe ye, khe khnanai pho no chrai khnai khnanai mchang ya, khe nrao houhgra zagra kaham rao khnanai pho no mchang yama kau rao bung abo dei khe ongkhu ni baihkhlai rimo kau rao tongmo ni baoh panda wo khe ye. Are ong mi ang nrao no abo call recording rao le khnari ni choungsi ya. Himba arpho, boro wo ang sa ni mchumo khe, abo broima ni sahka wo, bini details rao ma rao pho no pah ha, si le sipai ha, bini mmung boi khe, bini mmung boi khe Purni Rung se. Purni Rung bung tongmo khe bo New Eden para wo se tong ou. New Eden khe bo khe Tripura bsing yo le ongsi ya. Mizoram ni bsing yo ni keha para se, bo khe Longkai bai Mizoram bai Tripura border sam, border baidroih khe ongnaima wo keha para tong ou New Eden hing ye. Aro para ni broima se bo Naphoihma hing yagnaima ba bo Purni Rung hing yagnaima khe. Hing khe abo ni baoh panda wo, boro wo ang siri ni mchumo khe joto je aro New Eden wo chini Bru juaing tongnai rao ba aro para kho ni brouh rao no se siri ni mchu phi ou. Bodeima brouh ni baoh panda wo khe ye nrao para manang wo mung hamya mai ye tong ou. Khe bung samo dei ha sing khe, bini para khe bung khe Bangboloi hing ye sa ou, Bangboloi hing yagnaima para hing ye sa ou, Mizoram sing ni. Himba arpho abo bung je para samo abo le kauphi se, bini para gboi le abo ya. Bini para gboi khe New Eden no se bung tongmo para so khe, hing khe abo bini mmung boi khe ha Purni Rung. Hing khe bung no khe baha baha brouh rao khe Pari hing ye ringnai pho tongphi ou, ba Salem Pari hing ye ringnai pho tongphi ou, himba arpho abo bini mmung pah ha kauphi se, mmung fake sroh se, bini mmung boi song ha Purni Rung Reang, bo Purni Rung, bo no bini mmung boi. Hing khe abo bung bini no mmung samo khe Pari hing sa phuh sa, Salem Pari hing sa phuh sa, abo dei khe ar khe, ar khe hing ye mmung sroh kauphi sa tong ou, para pho kauphi sa ou bung khe. Hing khe bini para rao mmung rao abo joto suh bini pah ha details je taoh wo ang nono sa ye khnarimo. Aro nsi bung New Eden para ni, akhe tre abo bini mmung boi khe bo Purni Rung, abo dei khe ye se bini details khe. Hing khe abo ni baoh panda wo je aro wo tongnai, aro New Eden para wo chini Bru tongnai takhu rao no nrao joto no keha bo aini video dei khe siri ni mchu phi ou. Abo khe tma mi hing khe, nrao uaingsouhmo bai khe ye bodei khe ong ye tongnaima nrao ni para kho ni brouh ong ye tong ha sing khe sisa, nrao je houhgra zagra kaham khe ongnai rao, ba nrao chrai kaham, chrai baja kaham khe abo dei khe juaima mthoh khe ong ye tongnai rao, nrao uaingsouhmo bai khe sisa, bo broima ni sahka wo nrao sisa bung bai malai ye, bung no abo dei khe ye nrao sisa phrungmo bujaimo rao tong ha sing khe nrao ni para ni sahka wo pho ham nai. Hing khe tre abo thaoh ya bung samo je Bangboloi para hing ye sa ou. Boi boima ni yo bung se aro para ni ong ye tong ha sing khe ba Bangboloi para ni ong ye tong mi ha sing khe aro para ni brouh rao no pho ang nrao joto no siri ni mchu phi ou. Nrao uaingsouhmo bai khe abo broima no, abo Naphoihma hing yagnaima bo Purni Rung no, nrao uaingsouhmo bai khe ye sisa aro para ni ching yo nrao je juaima mthoh tongnai rao ba houhgra zagra kaham joto nrao abo bini sahka wo sisa bung bai malai ye, phrung ye, bujai ye, kau la ya ong mi ha sing khe, bo jama brouh no le society yo toingmo ba para khoro toingmo pho hamnai ya hing ye ma choung ou. Tma ong mi hing khe, bodeima brouh chayama keha tongmo ni baoh panda wo khe ye para wo tre gbangma chrai kaham rao nosto ongmai ou. Broi bsa kaham rao, chrai kaham rao, bodeima lama no si ya khe ong ye tongnai rao gbangma brouh ni life nosto ongmai ou. Khe abo ni baoh panda wo bo pho keha biadi hamyama dei se ba biaram hamyama dei se, bodeima keha phrungmung, bodeima keha lama pho. Abo ni baoh panda wo boro wo ang sa ni mchumo khe bo se, abo Naphoihma hing yagnaima ba bo Purni Rung bo bung le, bini bkha wo le sui ni suh pho bung le sui suh pho maya kroima jat bkha se abo broima le. Nrao boro wo choung ye nai di. Keha mma ongphi tong ye sasaoh ni bsa no se samung hamya wo khuisoing ye tongmai ha sing khe, tre buktui dima no, buktui dima no mma hamya hing ye nrao sa nai. Abo dima no de nrao mma kaham hing ye nrao yachaoh ye la nai. Nrao sasaoh pho choungkhlai ye nai di. Bodei khe ong ye tong ha sing khe, bung le bini bsa no se maya taing ye bini bsa no se bodei khe khe tongmai ha sing khe, tre khongha nouhsingkho ni brouh, tre keha nouhsingkho ni brouh ni bsa no le bung le abo jama samung wo tuiphreh yag nai, abo jama samung wo khuisoing yag nai le bung le sisa pho bini bkha wo le sih khe pho ong yag nai ya hing ye ma choung ou. Khe abo ni baoh panda wo boro wo bung no ang personally naislehmo le ong ya, khe cha yag ya ongmo pho no ong ya, himba jati manang ni baoh panda wo khe ye, jati manang wo hampanda ongmai yag nai, bodei mani drao ruhmai yag nai ni baoh panda wo khe ye nrao joto no keha siri saomo se. Bodei khe nrao nai ye nuh ye tongpaimo ni yakgu wo pho nrao houhgra zagra kaham khe ong ye tongnai rao se bini sahka wo maha pho khupor la rao ya, maha pho sa rao ya, maha pho hing rao ya ong ye tong ha sing khe, abo dei ha sing khe je chung YouTuber khe ong tongnai rao, bodei ma khupor kaham hamya pho chung sa ye tongnai rao pho tre buskang wo le sasi ya tong ha sing khe hamma nung hing ye ma choung ou. Tma hing khe chung maha chouh samo le chung le sbo no asa ye sa mi hing khe nrao joto public rao no asa ye, nrao joto Bru jati rao no asa ye se chung le kauthai ya thainoi kaham pho hamya pho nrao no sakhouh ye khnari ou. Khe boro nrao baha brouh khe bodei khe choungmai ou. Kau bai maha sa ya mani yak bai tang di hing ye abo dei khe sanai rao pho tong ou. Kau bai no yak bai tang naima bser mai ha sing khe, yak bai tang naima jora klái ha sing khe, abo dei ma somoi yo se klái ha sing khe yak bai pho no tang nai himba aro pho keha sanai kroi ha sing khe, keha sakhouh ye khnanai kroi ha sing khe nrao kaham hamya pho brekhe simai nai. Khe abo ni baoh panda wo se nrao joto no asa ye se, nrao joto public rao no asa ye se, hamyama no kaham khe yag nai, hamyama no kaham lama wo tuibi yag nai, abo joto suh rao no asa ye se chung le nrao ni sahka wo khe ye sikhouh ri ye, jeba kau no pho chung le sakhouh ye khnari ou. Khe abo ni baoh panda wo nrao se sipai ye nuhpai ye tong pho, nrao ni para kho ni brouh ong ye tong pho, nrao abo broima no maha pho khemai ya ba je abo dei khe ong ye tongnai brouh ni sahka wo maha pho sarao ya ong ye tong ha sing khe, nrao ni para pho buskang wo le mung hamya klái yag naima no tong nai, nrao ni para pho hamkhrai mai ya ong nai, nrao ni para le tre se boitali mung thanng nai. Khe abo ni baoh panda wo chini Kaubru kau bai keha kaurkeh sa yagmo tong ou. Rong keha ni a maha mnam ha sing khe rong manang wo mnam hing ye sa yagmo tong ou. Khe abo dei yo para khor wo keha brouh chaya ha sing khe, keha brouh abo dei kau la ya, tongmung snouh no, abo jama lama no hing ye phnuh ye tong ha sing khe, nrao ni para manang wo se mung hamya thanng nai, nrao ni para manang wo se nrao tongmung snouh wo tongnai rao mung thanng nai. Khe abo ni baoh panda wo nrao pah le bung dei le ong nai ya hing ye ang asa khe ou. Aro New Eden para wo tongnai rao nrao pah ha le abo purni rung dei khe ye naphoihma dei khe ong naima akol sroh le ong nai ya hing ye ang asa khe ou. Khe abo ni baoh panda wo khe ye nrao uaingsouhmo bai khe nrao boiboi so se brouh kaham ong ye tong ha sing khe, houhgra kaham ong ye tong ha sing khe, nrao educated brouh ong ye tong ha sing khe, bodeima tongmung hamya tongnaima ni sahka wo action la nai nrao pho sisa choungmai ha sing khe ham nai. Public wo phnuhkhouh ya ong ha sing khe tre public pho simai ya khe abo broima pho no bung pho no lachi nuh nai pho no bung pho no choungkhlai ni mai ya ong nai. Waiha jora wo saoh ni boni boni hinglai ya mani khe ye waiha jora wo chung bodeima no chang bai khna ya ong khe somoi yo nang khe ktung bai pho chung bodeima no phrunglai mai ha sing khe, bung waiha jora le tre waiha next time wo bung tre waiha bo jama samung wo khe ni choung ha sing khe, bung at least waiha le choungkhlai wanou, at least waiha le bung choungruh wanou hing ye ang asa khe ou. Khe abo ni baoh panda wo Bangboloi para pho ongthou, bung Tripura wo tongmai ha sing khe, je thing zaga pho bung no nuh ha sing khe, Tripura wo tongnai pho ongthou, Naising para de tong, Asa para de tong, je thing tong pho, bung no houhgra zagra kaham rao malai ha sing khe, bung no public wo phnuhkhouh ye, bung no abo dei khe ye phrung naima, bujai naima rao no sisa kaham wo, kaham lama wo sa ye phrung ha sing khe bini sahka wo pho no ham nai. Khe chung joto jati manang ni sahka wo pho no ham nai hing ye ang nrao joto no bo keha message ri mchu ou. Khe abo se thaoh ya taoh wo, bung asuh hou khe ye chayama jat jat khe ong ye tongmo rao sikhouh ruhphi tong pho se, asuh jora wo khanga kraoh hing ye si ya, asuh jora wo kau pherao ni rungmo are hing pho si ya. Abo dei khe se ong ye tong ou, bini bkhang wo sisa pho lachima kroi. Chung no le kau kroi, chung le khupor kaham pho hamya pho nrao ni buskang wo sa ye ma khnari ou. Akhe jeba kau no pho hamya pho kaham pho sa ye ma khnari ou. Chung le mung hamya pho no mai ye tong wanou kau kroi. Mung hamya mai ye, sathao ya kau rao bai tola mkhang ha pho, sahka mkhang ha pho, ja ja sa yag pho no chung le kau kroi. Abo chung accept khe ou, je pho yag tong thou. Arpho chung no mungha thaoh ya mani nrao jati manang wo, Bru jati manang wo lachi nuh ye tong ha sing khe, abo le ang sa ongchouh tola mkhang ha ong ya mani, sahka mkhang ha ong ya mani khe ye, nrao joto pho tola mkhang ha song, tola mkhang ma song, sahka mkhang ma song pai thanng wanou hing ye ma chung ou takhu rao. Abo ni baoh panda wo se bo video ang nrao no tuikhouh ye ma phnuh ou, bo video ang nrao no tuibi ye ma phnuh ou. Ang sa ong saohthaihmo bai, ang sa ong samo bai le, bodeima hamyama no kaham khe naima ni hing le ang pho no asa mai ya. Himba nrao joto Bru jati pho tongpai khou, chini jati pho chrai kaham kaham tongpai ou, houhgra kaham, zagra kaham tongpai ou hing ye asamo bkha wo tongmo ni baoh panda wo se bodeima khupor rao no, bodeima kau rao no bkha kraoh bai khe nrao ni buskang wo tuibi tuibi ye phnuh ye tong ou. Aro mi joto uaingsouhmo bai khe ye je bo aini video nai ye tongnai joto takhu mkhu rao chung waiha uaingsouh ye nailaigra na, nrao sasaoh wo waiha jora wo choungkhlai naira di. Nrao ang no le tma jora wo choungnai, kaham de choungnai, hamya de choungnai, abo le je nrao ni bkha wo souhphaimo sei, nrao ni bkha wo je choung chámo sei, aini sahka le nrao jepho choung di. Arpho ang le, ang sasaoh wo le je ang samung tang ye tongmo le, ang le hamya so le ongnai ya hing ye aini thing yo le khathoimo tong ou, abo ni baoh panda wo ang bo jama kau saonai le kri pho no kri ya, akhe la pho no lachi ya. Ma mi hing khe, aini jati brouh keha ni tatei yo khrouh rzaha tre bahai nam tang thou, abo se aini bkha wo choungmo khe. Khe abo ni baoh panda wo basuh kau sa ye no tini ni video le ang pairi ni choungnaiha, basuh ang kau saphaimo rao ni bsing yo nrao gothe yag yamo rao ta sing khe, ba ang kau sakromo rao ta sing khe, nrao joto mchi ye khoma khe di. Khe tre nrao masuh kau kti rimchumo rao ta sing khe, nrao comments box wo comments khe ang no sirao naima ta pau di. Khe chung chih malai phi na tre buskang video wo, nrao video no raisa mo ching kathaoh ya jora nai tongmo ni baoh panda wo nrao joto no khakchang ha.